EC i neih tak ciang EC pan ah thubulphuh ding inntekte tavuan la ung ci. Ko na na kikum lo khia le, tua le thakhat a ding tawmin bangbang hi ta le. Cin, Mate a lian 6 a neu 10na. Bang hiam cih leh ciau kum 20 ka om sungah a hih thu dan zong om nai tak lo, tua tak ciangah camp khawng kinei, khawmpi khawng kinei le gupkhiatna thu lam kibulphuh den e. Ai kum 20 ka om sungah Khristian a kici, no Khristian i kici leh a kisih tom ding zah khop a ki-Khristian sak mahmah, kithumsak mahmah, kipiangthaksak mahmah na piangin hih na gam hong piang ta hen cih tawh kizui in ah i lungsimte pen Khazih gam tawh kikel kimahmah lai ahih manin ah tua thu pen ka lungsim sungah om hi. Ken ahi ka tel takte pawlkhatte hih bel Topa Jesu in thu ngen un, thungetna in na na zang un, thu na nget uh ciang hih bang na ngen un ci lo hiam, thungetna kammal hi le lo hiam un ci pawlkhat om e maw. Ahi zong na zat loh phamawh, vangam tawh kibang ding ahi leitungah gam, na gam hong piang hen ci un. Ci-in ah Jesu in vangam lungsim neih nading, vangam kampau neih nading, vangam gamtat zia i neih nadingin ah ngen hamtang un, hong kipia ding mate, tua mah tua vangam tawh kizui in ah na zang un ci-in ah Topa Jesu in a na taka mate thungetna hun, tua bang na ngen un a ci hi-in ah, hih ka lungsim sungah omna bang hiam cih leh, misi ko ciang kum 20 bang om, misi om om takteh, ei lam pa sum tha lo kipai to in, Aizawl khawngah kem kia khat maw, pawlkhatte a sisa om kepua, pawlkhatte sim delh, pawlkhatte mawte sim delh cih bang mate. A om tak ciangah tel mahmah kai ve. Bangci tel ka hiam cih leh tua Aizawl pana misi khat hong kipua to bel. Hih lai hong tun takteh tua mawtaw neite kuate hiam cih leh Aizawl a pute maw, ahih kei leh tua a veng a, tua khua a, YMA te a maw, hi ham, hi nuam a hong tang hi. Amau pen tua misi a deih tak uh ciang ua, hih pen Burma mi a tak ciangin ah i gamgi hong pua ni ngei ci-in ah lungsim nei-in ah tua pan hong pai to in ah mawtawte a lem penpen i hon zang. A pute a deih leh a pute mawtaw mah mate hon zang in ah Aizawl panin ah Ciau ciang haiza 2000, 20000 bang ahih leh amau pen tua a sia i tak ciangin ah ci-in ah a pute in diesel man a tawm thei belbel tawh 2000 bang tawh, seh sawm suah seh khat bang tawh Ciau i gamgi hon tun tawh e. I gamgi hong tun takteh ei lama teng sang in ah mawtaw hon dawp hi. Mawtaw hon dawp takteh Kawl Ciau pan na Kawl ciang pen a haiza nihna teng 20 bang ahih leh mawtaw dang om lo tham ahih ciangin hihte peuhmah dong tuak ahih tak ciangin ah kei bek mawtaw om ka hih tak ciangin ah mi pawlem teng 20 ahih takteh hihte dong tuak hi leng teng 25 ci ni ngei. Ci-in ah ei lam hong tun tak ciangin ah a zah sang a pongman sang a tamzaw in ah kiten to hi. A misite la puak lo phamawh, a khel tawh tung lo ding mate, a cih zahzah tawh puak lo phamawh ahih tak ciangin teng 20 a bei ding pen 25 tawh hon sau to hi. Hih et tak ciangin Khristian gamah om ding, Khristiante kici a piangthak mi kici gamah om ding i lungsim ngaihsutnate pen vantung gam lungsim tawh kikhai lai lo ahih manin ah tuni-in ah tuate dongah mate na gam hong piang ta hen. Pianthakna thu bek hi lo in ah piangthaksate i ngaihsut zia ding, a gamtat zia ding pen a kisam mahmah ahih manin ah tuni-in ah hih thu a teel hiam cih tua zong non na phawksak ding un ah ding, masa ding. In ah hih Mate a lian 6na a bulphuh hi hang in ah, Rom a lian 14 a neu 17 Lai Siangtho sim in ah, vantung gam thu i cih pen leitung a ding nek le dawn thu hi lo hi. Sum le pai ngah nading thu hi lo hi. Silh le ten hoih nading thu hi lo hi. Khazih Pasian kiang pan a pai Kha Siangtho deihna banga ki-itnate, kilemnate, kithutuaknate hi ci-in ah vantung gam thu hi. Rom a lian 14 a neu 17na sungah na gen hi. Tua ahih manin ah i vangam thu pen Topa Jesu in vantunga na deihna a kicin mah bangin ah leitungah hong kicinsak in. Ina hih Mate in pen lai a gelhte amah zong mipil lua hi khol lo mate. Mipil a kigen hi khol lo ahih tak ciangin zong tel nop. Ai a tel nop kawmkawm in ah aman pen Pasian bang a gen ding teh Pasian cih giak ngam khol loin Pasian a cih tang a nangmah gam Pasian mate na gam hong piang ta hen ci-in ah a zatna kammal hi. Tua ahih bangin ah na gam hong piang ta hen, nangman tua vantunga na deihna bangin ah leitungah hong uk in, na ukna nuai hong tasak in a cihna mate a deihna hi cih tua zong pulak thu masa in a kipulak nuam lai hi a. Ina hih na gam hong piang ta hen cih tawh kizui in ah ngaihsutna zong a tuamtuam om in, Judah-te bangin pen a ngaihsutna leitung a ding mate. Na Lai Siangtho sim tawh a kilehbulh lian a amau hon ngaihsutna hi. I Lai Siangtho simna bel Kha Siangtho deihna bangah ki-itna kilemna a om ding ci. A Judah-te tua dan a ngaihsun loin Rom gam sung pana amau pen state khat dan. Tu lai dan bang na tuat le ang ko hi lam teng, ko no tua lam teng ci dan ang mate. A Hualngo ram ci khawng dan pian khat ma, a Zo ram ci khawng ma ang mate. Amau pen Rom gam pan na, Judah mite ki-ukna tuam khat nei ding, state khat tuam a nei ding. Tua state sungah Messiah a kici pa in tua Judah state pen uk ding ci pen, ci le sa lam a na lak tak ciang a tua dan a, ama gam a piang ding a na tuat. Manno, Topa Jesu manno ci. A tu leuleu takte, pawlkhat en vantung gam i cih pen i sih zawh ciang a, vantung gam ding bek a kingaihsun leuleu. Vantung gam ding bek a kingaihsun leuleu. A hih vantung gam thu i cih pen Topa Jesu cihna ah, ama kammal ah, mual tung thuhilhna mate. Hih Mate gelhna ah. A hong piang, tu laitak a hong piang lai, hong piang lai ding zong hi thei. Tua tak ciang tu laitak mahmah vantung gam zong hong piang. Tua tak ciang mailam ah zong hong piang lai ding mate cih genna zong hi cih tua kipulak nuam hi a. Tua tak ciang na hih na gam hong piang ta in, vantung a na deihna kicin mah bang leitung hong kicinsak in ci mate. Hih Judah-te la phuak, Judah-te la a gelh tak uh teh, na na en, na sih ngeina om a, Late sung bang Judah-te i la hi teh ci mate. Late sung, la takpi. Hih na tua na sim le cin na deihtakin na sit tel le cin, hi peuh mai. Tang khat, tang khat hong kigelh phei takteh, tua tang khat i nuai-ah, tang nihna tung ma-in ah tua tang khat i deihna pen hon gen kik in a hon kipsak hamtang e. A bupi late bupi bang na na en le cin, tua dan vive pai mai late hi, Judah-te i late maw. Gen bang ci pai hiam cih leh, gentehna in ah, Late 23 bang i theih tang i ci ding maw. Late 23 tang khatna, Topa pen tuu banga hon cingpa hi a, mate kici hi a, kual masa penpen ah. A nuai a tang nih tun ma na bang, bang tawh zom hiam cih leh, tua tuucingpa cinna sungah na khempeuh kicing hi, bangmah ka kisam kei ding hi cih tawh tua bangah mate, tang khat tang khat a hon phuk lianlian e. Tua dan mah na hih i Mate la-atna sungah vantung a na deihna a kicin mah bangin ci ahih manin ah leitung kicinsak in ci-in a nuai hon gen suk pah mate. Tua leh vantung ah bang teng om a, vantung ah kicin ding leh, vantung ah kicin pen leitung ah kisam a kizang ding bang teng om hiam ci mate. Tua thuttom no thum in ah gen nuam lai hi a. A masa penpen in ah bang, tua i leh vantung ah na deihna a kicin mah bangin ah leitung ah hon kicinsak in, vantung gam thu leitung ah na gam hon piangsak in ci ahih leh, vantung ah bang teng om? Pasian deih vantung ah, Pasian deih bangah vantung ah kisem ahih leh leitung ah piang ding bang teng vantung ah om hiam cih mate, tua ding ah thu thum, thuttom no thum in ah en nuam lai hi a. A masa penpen in ah bang en ding hiam cih leh, vantung ah bang om hiam cih leh, vantung ah leitung ah piang ding bang om hiam cih leh, a piangsakpa kiphat. in ah, a masa pen in ah kiphawksak nuam hi hang. Pasian kiphat. Isaiah lian 6 a neu 2na sungah bang ci hiam cih leh vantung mite phatna. Tua Pasian a phat vantung mite kuate hiam cih leh seraphimte mate, in ah tha guk nei uh. Tha nih tawh a mai uh tuam, tha nih tawh a khe uh tuam, tha nih tawh Pasian tokhom kimah leng mate. In ah bang hiam cih tua tokhom kimah siangtho, siangtho, a lian pen Pasian, tawntung Pasian mate, a thupi pen Pasian, na thei a nei Pasian, a siangtho Pasian ci-in ah, siangtho, siangtho ci-in ah mate, a phat, a kiphat den na mun vantung hi cih tuni-in ah lak nuam hi hang. En i phat loh hak laitakin ah, tu laitakin ah vantung mite a bawlpa Pasian, van le lei a bawlpa Pasian pen phat ciatciat, phat ciatciat hi. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah phat a ut Pasian hi. A phat tak Pasian ahih mah bangin ah Pasian min phatna late zong mate, nakpi takin ah, khatvei tha la kik ni a. In ah pawlkhatte nunnuihsan in tu kum ah EC lasak ding sia, khawk sia pan tel ding ci-in ah, ko la bate pan nunnuihsan e. Nuihsan huai lo ve aw. I sa Pasian lian zaw hi vaw, hon cing hon kem pai vaw, tua phat ding hi vaw. Mate. Tua tak ciang a makai teng in den a hong kisa, mate. Hia om in kei hong sawl in. Ngiat ding. Sa ngiat ding, mate, Pasian phat ngiat ding. Tua hi leh makai teng phat leng, mi zong phat ding, Pasian lungdam ding, i khawk sung Topa thupha pia ding hi. Bang hang hiam cih leh vantung ah Pasian kiphat ngiatngiat. En bel la ning sanang. Kei tuni kigin kei e maw. Ka nak mi ding uh ci. Pasian phat ding ei nak mi ding bang kisai maw le. Laizang. Nak min khawng pau la min Pasian phat cih leh Pasian in a vekpi a hun uh thei ding uh ai maw le, hun uh ai maw le, kina thei lo ding uh maw. Tua tak ciang a bu khu vei deuh ci lo ding. Pasian phat ding hiam. Vantung kiphat hi ven maw le. Nakpi takin kiphat. Mangmuhna a lian 14 tang 10. Mangmuhna a lian 14 tang 1 a sim suk le hang. 14,000, okay? 144,000. Mi 144,000 maw le. Tuate Pasian tokhom mai-ah Tuuno mopa, mate, a taltang tungah kiciamteh, ciaptehna a nei mite Pasian phat uh hi ci ngiate maw. Vantung ah kiphatphat Mangmuhte. Tua tak ciangin ah Mangmuhna a lian 19 tang 6na sungah zong Pasian phatna, vantung ah kiphat ding ahihna mate, tua kimu thei. Tua ahih mah bangin ah tuni-in ah phatna i pawl sungah, i pawlpi sungah phatna nei hi hang. Vantungah Pasian deihna kicing khat in bang hiam cih leh phatna pen Pasian deihna kicing hi a. Tua phatna om mah ding bangin ah piangthaksate in hih i leitung nuntakna sung mahmah phat ding pen Topa in hong deih hi. Vantungah na deihna a kicin mah bangin ah leitungah hong kicingsak in cih tua, thu khatna in ah mate a gen nuam hi a. A nihna, vantungah bang om hiam? Vantungah na deihna kicin mah bang leitungah hong kicingsak in cih ahih leh, vantungah phatna sim loh Pasian deihna bang om lai hiam? Vantungah kilemna om hi ci. Lemna om. Lai Siangtho sungah Mangmuhna hi, Mangmuhna diakdiakte kamsang lai, diakdiakte bang en le hang vantung thugelhna ah ki-itna, kilemna om, kideidannate maimang, kilamdaihnate maimang, ya, kilemna tawh kidim hi ci vantung gam maw. Pasian nasem pastor khat kikhawm hi ci. A piang taktak thu khat. Ama min pen Don Bypass a kici khat mate hi na. Tua Don Bypass pen kikhopna inn khat ah va kikhawm. Pastor pan thu gen, pulpit mai pa thu gen in ah zong hoih sa mahmah uh. Kikhop a man tak ciang a tua Pastor Don Bypass pen a mawtaw tawh tai. Biakinn mai pa mawtaw tawh pai thai. Highway a tun lian tak ciang a pei 18 nei mawtaw khat hat cih tak a hat in puak i kikal lian ah tua Don Bypass lutsuk lian. A sikten tua mawtaw kawmah kizial mah, amah tua a kizial kawmah om hi lai ve. Ahih tak hun ciang tua pa tapa si. Khua mawk nawn lo. In tua le tua a kikhopna pastor pa in va pai bang thu om hiam ci a dot takteh dawn pai pa pen hih lai ah kivial ci hi. Sikten nen a kizongsak laitak hi cin palikten tua khaute thum in a mate cin. Pai kei na cin le aman bangbang hi ta le ka pawlpi ah ka biakinn ah hong pai tak ciang thu ngetsak nuam ing cin. Tua pei 18 mawtaw nawt pa sawksuk in tua pastor pa i liangko tungah thu nakpi tak a ngen. Nai khat le na lang sung thu ngen hi ci tua pan. Tua dong pai pa tungah a man tak ciang a la 307na i mawhna le i dahnate a pawlin Jesu i lawm cih la a sak le tua a sak sungah tua dawn pai pa in a kam phun in tua tang nihna pa sak pi ci. Hih pa si thong hiam, dam lo hiam, manlang takin ah ambulance la hong la ci-in ah tua ambulance tawh zato ah paipih in ah zato ah tha nih le lang khawng mate tua kibawl le tua takte dam. Hong dam takte tua pastor pan lai hong gen in ah ne 90 khualzinna cih lai te le maw. En tua a khualzinna cih pen tua a sih sungah vantung gam va pai kha dan hi tuate. En tua in a genna ah tua sungah pi takin ah nuam hi. Ka tun lian takte ka mel theih a om tam maw? A koici tam maw? Ka kiau tam tam maw? Kei guak ka buan lel lo tam maw? Ci-in ah dah pipi in ah tua vantung gam ka dawn, ka dah to leh a omsa mi siangthote in hong gal in ka tun loh toh lian uh tak ciangin ah i sanggampa hong ci hong pai bawk ci-in ah mate tua lai-ah la na kisa ziahziah in na ki-awng, Pasian na kiphat in ah khat in vai a hawmna le tua vai hawmna pen kithukimpih pah lianlian. Hong pai uh sanggampa hong tung ei ci-in ah hon dawn ngei ngai lo, hon nawh siat in hon ngawng kawh in ah hon na uh hi. In tua ka tun toh takte a omsate in zong na lungdam mahmah in ah kei a tungto thakin zong tua lai mun pen nuam ka sa mahmah pah hi. Ka om sung tua minute 90 sungin ah nai khat le lang sung zong keimah bangin ah om ciah mate vantung gam ciah mi tampi tak om in ah tua bangin ah na khat takte kithutuak diamdiam in ah tua hong pai tawmte ka dawn uh a kingawng kawh in ah nuam ka sa mahmah hi. Ki-itna bekbek kivaihawm in ah, kilemna bekbek kivaihawm in ah kizong hi, nuam mahmah hi ci-in ah tua takte amah a siapa thu ngen ahih ciangin ah minute 90 tak ciangin ah hong nungta kik e maw. In ah hong ciah kik suak ve maw. In ah Lai Siangtho ahih loh hangin ah vantung gam nopna tua bang dan ah kilemna om hi ci mate. Tua pen tua a piang taktak thu hi. Lai Siangtho in zong vantung gam thu pen kilemna daihna a omna pen mun tampi tak gen zo lo ding hi. Tua ahih manin vantung gam pen kilemna nopcih takah nuam, kihuatna om lo, kicampaihna om lo. Leitung bel Khristian, kei pen Khristian ka suak zawh kum tua zah pha ci-in ah kum 20 kum 50 pha sin napi in ah pha in kici napi hangin vai nupate thu khawng vaihawm kankan a no nung suak ma khawng ma ko tua dan a na sem sin hi ve ci khawng mate kilem loh nading vive kivaihawm. Khat in vai tuni thungen pai lo diam. No bang na khat tua thungen zong bangmah kiam na nam kei biakinn a ngen ning ci hamtang pawlkhat om thei le mate. Kuan tha ning ci a kuan kul kei kilamdang kei ci khawng. Tua takte tangna sem ding ci leh vai lo a dang a sem nai lo pawlkhat va sem lo ko bel biak ni thak a kuan kei lo biakinn a tua dan an tanga thu ngen in khawng a ci teitei khawng pawlkhat om thei mate. Tua dan lungsim a nei hi pawlkhat om hi. Ai vantung gam ah tua dan om lo. Vai khat a kihawmna kithutuak in a itna tawh kidim ahih manin ah, kingai kibawm kawh in thu khat peuhpeuh bang mate kivaihawmna nuam mahmah in ah lemna tawh kidim hi ci-in ah, tua thu a kici. Khazih sete Topa Jesu ze-et ni lo ve, mate. Topa Jesu kiangah, bangci ding ka hi uam, thukham sungah tua dan hi ven. Bangci gamtat ding ci nuam ni lo ve. A paktat numei, a mat tungtang mah maw. Moses pa mah ding, ding ciat en bangci ding hi a le nang vantung pan hong pai na hi teh ci khawng mate. Uk ve, bang sia teh. A khel tak no lo ki-uk thei ding maw. Ai khat vei. Tua dan mah hon dong e. Topa Jesu nang bel vantung pan a hong pai hi buang leh te thu bel thei mahmah sa ding leh te maw tawh. Thu khat hon dong nung e. Cin thu hon dong e. Unau sagih a pha. Unaute lakah a u pen, a u pen pen, a u pen pen ci mai ning in sagih lakah. A u pen pen in zi khat hon nei. Tua zi hon nei in ah, tua a zi a si. Ni kei. Amah a si ma in ah, ni kei. A zi ta nei lo in ah amah hong si hi, a u pen hong si hi. Tua tak ciang a nuai a nung tenpih in ah, a nuai a zong a ta neih ma hong si hi. Tua bangmah in a nau pen dong in ah, tua nupi hon tenpih in ah ta nei vet lo hong si ngal hi. Tua tak ciang in ah tua nupi nu zong hong si. Tua le Topa Jesu vantung gam ah tua nupi nu pen unau sagihte lakah kua zi bel ai tam maw, nang bel thut, mipil mahmah khat mai teh ci nawn lo mai ve. Thuak kisam thuak mahmah hi kha zi se ten maw. Leitung tawh, leitung pilna tawh en le hang, ngaihsut le hang, thuak mahmah hi. En bang ci dawn ding, nang hi le ci bang na ci dawn. A Topa Jesu bang ci dawn hiam cih leh, aw, tua tawh lo na buai lai maw, am lai mahmah ci. Vantung gamah am lai bel ci dawn maw. Vantung gamah pen zi le ta cih bang, innkuan cih bang om lo e. Khazih pen i pasal hi ding, ei Khazih mo hi ding, mi khempeuh mate. Kithukhat ding le ki-it ding, vaihawm khawm ding, kilem ding. Tua Topa Jesu na na dawng. A zi sete pen mei khupa na na tai kik pah ko ve. A nu sung pan a, a suak a kipan a, mawhna i kem a ci peuh deng un khawng peuh ci ziauziau ve maw. Ketas kumpipa, Ketas kumpipa lutuam sung pen amah na na pia on, Pasian sung, Pasian na pia on khawng ci ziauziau ve Topa Jesu maw. Ka cih nopna bang hiam cih leh vantung gamah kilemna om, kideidanna om lo ding. Nang laitan tua zah, nang na hauhna tua zah, nang sum tua zah nei, nang neu lua, nang antang lei tawitawi ve cin kipawl thei ding maw cih khawng om lo ding. Vantung gamah Khazih pen i pasal hi lian ding. Mi khempeuh pen Khazih mo hi ding. Nopci taka na om ding hi, kilemna om hi. Tua le vantung kilemna om ahih tak ciangin na gam hong piang ta in vantung a na deihna kicin mah bang leitung hong kicin hen. Vantung kilemna om ahih man leitung zong kilemna a om ding a, thu ngen in na zin zawh kei leh. A ci ahi. En bel Topa thunget, nitak utkuan bang cia vantung a, Kote Pa aw, na min siangtho ta in cin khut bang sang lap ding dang nung e maw. Vantung a na deihna kicin mah bangin ah, hih thungetna, Topa Jesu thungetna dinga sawlna hi cih dan bek a kingaihsun e. Zuih dinga kituat lo. I zuih pelmawh ding a, no kong sem zo lo ding na man thu ngen un la, kilemna om bangin leitungah na kilem un ci a, mate Topa Jesu in ngen hi. Tua ahih manin ah ei thu um mite, piangthak mite kilemna a zong ding, dikna a zong ding, itna a zong ding, itna a kituh dingte hi a. Vantung kimuhdahna om lo, kituam neihna om lo hi. Kilemna a om ahih manin ah vantunga mah bangin leitungah Topa Jesu in lunggulh hi cih tua ni-in ah kipulak nuam hi a. A tawpna le a dong seisai khat in ah bang gen a hiam cih leh, tua vantung gamah pen to nih om nawn lo hi. Khat bek i ukna om ding. Ukna a tam tek guai, lemna tam khol lo hi maw lo. I kam sung ei phadiak bang i, ei Zomi phadiak bang nai man si bang ci leh mipil tam, tam mahmah ta i tak ciang a, Pasian hehpihna tawh mipil tam i ciang a, lu tam tam in kilemna om thei lo kik bilbel mate. Tua zong bel hoih khol kei ding. Vantung gam pen khat i ukna, kua nung ding hiam cih leh a nungta Pasian Jesu Khazih mate, tua lai munah i kumpi hi ding. Isaiah Lungdam Mawh kuana Isaiah lian 9 neu 6 kia, 6, 9 le khat, tua gel i lamdam ding ding in ah. Tua lai bang ci hiam cih leh, ama min lamdang thudakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, lemna kumpi kici ding hi ci. Jesu Khazih tua lai mun ah lemna kumpi son sem ding. Aman na sem ding ahih tak ciangin tua command khat sung pan a, ei a ta tengin ama command zui ding. Tua tak ciangin lemna, kilem lohna om lo ding, mate. Kilem lohna om lo ding. Sia mia lian tengbaw piat a cih dan mate. Sia i tam le tengbaw a piat hi piat mate. Tua tak ciangin Jesu ama ukna, Jesu bek kumpi a i neih nak leh a neih zahzah pen a kilemna om ding e maw? Nopna om ding, daihna om ding, ana hi. Saint Augustine bang ci hiam cih leh, na sep nop peuhpeuh sem inla, tua ma in ah Pasian it in, it masa in ci. Leh gen leh Pasian it masa inla, tuate na sep nop peuhpeuh sem in. Pasian pen it masa in amah tawh in neina, amah kumpi in nei masa peuhpeuh leh tua zong ah bangbang a hun zong ah pen ngah thei peuh. Lem hi lel e maw? Sia Pau Khup a khualzin lai ka zak ni khat ah bang ci hiam cih leh, Tonsim ah va khual va te van va pia to, van va pia to in a pute in sum gom 45,000 piakhia le a val a, mah zong ngaihsun sun a, a thum kua en zel a sung a muh tak ciang a, i bel dawi lo i lo maw ci a, i ip lah mahmah. A lah Pasian thu lam a ngaihsut tak ciang a lah man lo lak sa zel e. A cihna ding thei lo a, tauna takte thu ngen in a sum pia kik hi ci. Bangci thu ngen hiam cih leh, Topa Pasian, no hon ze-et ken zangkhial tektek in ci. Ai, tu i ci nopna bang hiam cih leh, hih Augustine in Pasian it masa inla, tua zawhte na ut peuhpeuh sem in ci. Sia Pau Khup in Pasian it masa ahih tak ciang a tua bel, hih hoih kei vak cih thei cia a sau ahih tak ciang cia ken zangkhial tektek in ci a pia kikna na hi. Pasian it masa kei leh pen tua sum pen tampi tua amau khualzin lai-a 45,000 cih pen mawtaw bang a lei zo phial ding zah pen maw. Ip lah mahmah hi ka deuh mah zong mate. Bang ngen et sa. Tua tak ciang Pasian it masa peuhpeuh leh golguk nek nading mun ah i om zongin ah a lem mahmah bang ci gen hiam? Numei kizuakte lakah i om phial zongin maw? Kei bang khat vei tua dan tua kei hai i Haimual khua tawh singkuang khat mu in ka cycle tua te suk te ding thang lam mai na Sia Pau Khup dan pian bang ngaihsun hi. Ken zong khat vei ka sia ding pai a ka van teng nasep zong ding a ka pai ka van uh mawtaw tung pa mang ding ka ciang a guak tang a nasep zong ol vet lo. I peuhmah bel amau zong singkuang eite a vai tung nuam lo eite cin ngaihsun e. Ka cycle Haimual lam ma mawtaw khat tawh kituak ka ciang mawtaw te ding eite cin ka cycle hei to sak lam nga ngaihsun. Tang mai ning kei ta cin ka cycle hei suk leuleu. Tua dan a thum vei tawh hei. Bang bang ta le cin. Pasian nasem khat hi nuam i ciangin ah kilawm kei cin hei to leuleu in delh to in. Kuan ka tun tak ciangin tua kuanpa mawtaw na om lai. Hih singkuang kuan in lua ci kiphasak taka kisa thei pian taka ka dot leh kuan man hong dawng het lo, kua ai kei le hong cihsan. Dik hi, hi ven tawh. Na ci lian lo lak ka lungsim ah hi mah ding lo si teng tawh. Hin ka tuak na tak ciang ciang suak ngai ni cin ka cycle hei dia ka lian leh amau ka dang kithawi in. Pa ta, a tanu numei kum 12 kual khat. A pa in zu kham in tuate a, ei, singkuang hi lo maw? Ci-in tua tak ciang a hon phawksan en sa ne, mawtawte kiangah amau hong kitawng phial. Nang va den hi lo maw bang pia ka singkuang ci-in hong kitawng phial le ti ve. A kitawng phei vo, kitawng phei vo. Ka leh kim, kim lai buang ve ci dan dan, kim lai buang ve ci. Pian kei bang, bang cia, hi lau lau pia le. Ahi lua dan khat a om tong maw. Pen ka cih nopna nuam e. Tua pen bang hiam cih leh Khazih hon neipa bel tel taktak a thei kik tak ciang a mate tua amau laitak khat tel kei se. Tua tak ciang a Pasian a lianpen Pasian thuneihna nuai ah i om limlim tak ciangin ah siatna mun bangzah takin siatna mun ah i om zongin ah it masa peuh lehang tua in mate, na khempeuh hon zosak hi, hon zosak hi. Kum 1000 ma na la zong kiphuak e VC Mangte. Jerusalem khuathak ah ki-itna kilemna om ding, humpinelkai bawngnote bawngno thaute kithawl khawm ding. Naupangte le gulu neite, gulu neite bangin kei naupangte bang gulu neite liak dakdak ding ci liak e mate. Tua liak dakdak kei zongin bel kilem ding gen ngai maw. Lai Siangtho sungah ei bel tuna rithiam tung ding, tua kum 7 sung le sawm ding, i thamante sang ding, tua takte kum 1000 a lut ding, tua kum 1000 i lut sungin ah dawimangpa pen lei sungah kikhesuk ding, khesuk vat ding kum 1000 sung mate. Na sia mahmah. Tua laitakin ah bang om ding hiam cih leh Topa Jesu uk ding. Comment khat tawh ki-uk ding, Jesu thu nei bel ding. Tua tak ciangah ukna khat bek sung, Jesu ukna sung bek ahih tak ciangah kilemna om ding e. Humpinelkaite a ha kitan ding cihna hi tuan lo. Tua gulu neite a gu bei ding cihna hi tuan lo. A gute a gu bangah om ding, a hate a ha bangah om ding. A le Jesu Khazih ukna sungah om hi tak ciangah kilemna om ding hi ziau e. Jerusalem takah dawimangpa kahto kik tak ciangin a kidona a om kik pan bek. Tua ciang Jesu ukna sungah ganhingte, kilote, gun neite, a kamte kidum tuan lo, a hate kitan hi tuan lo, a gute kipai hi tuan lo, kilem ngiat bang hang Jesu uk. Tunin tua pen vantung gam i omzia hi. Leitungah zong tuni-in ah i gute bei nai khol lo kha ding, bei nai khol lo kha thei ding maw. I hate sau lai mahmah kha thei ding, i lei zong sau kha thei ding hi. I gute pha mahmah thei ding om lai lo ding hi. A liang tua Jesu kumpi neihna sungah i om nak leh tuate a kizang lo ding lele maw le. Na gam hong piang ta hen, vantung ah na deihna bangin ah leitungah hong piang ta hen a kici, a kicihna tua a hang hi. Tua hin khat veivei bel, ei bel i sungah Sia Muan Kim in tuisak zang khawm lai ka sungah inn neite nawlthai in ka om ding om lo in nga lam zik kila guah zuk guah phin laka Kawlukhu khua kan kuan ma ka din laitak ka sungah sang deuh hong leng tha deuh deuh miau zaw ci. Tua hi peuh le ei bang zong nungkum in ah Sia Sem Joseph a ka tate tha. Sangkah ding tak ciang a puan kihawm ahih tak ciang a ko sum pen nung pawl in ngah lo a kiek ngah. Sangkhawm hong tum ei cin, WhatsApp pa sangkhawm hong tum ei hong la ho cin, a pai masa sa na ding ci, a nih veina lap lo leuleu, a vai thak kik ngah, a thum veina pa hi tak maw cin zingsang nai maw cin le kei nai giat a tung phei, a masa bel a kigual leu cin, a masa bel a kigual. En ka kigawt leh a siate hong pai in paden, ko paden pua om in a puan thok ding te, amau a sung lam a om. Tua ciang hong pai bawk leh ci. Tua a mat tak ciang a ka nung a pute khat zong nai giat kei nung a hong pai ding. Pute kum 70 kim khawng zong ngah lo in tua. Hi bel kei Pasian nasem khat hi tua a zong khang nung lo kai te. Hi pute pa masak ni mi ci-in pu nang masa ngai pai tua ci. Pu ka masak leh a gei ah nupi khat tua dan pian a hang pian khat hong la khat hi. Kei hih sak leh leh maw ci. Pai lo leh ci. Tua ciang a ka mai a sagih tak hong om leh. Tua ciang a hot khat hong pai hong kineknek cih tak a nek in, kinek in tua ciang kei zong a mai a tua paden tang tai lian gim kam. Ka mai a hong. Tua leh ka gei a nupi khat in na a nung lo hiam, tua bel a 12 ve, a 12na hi ta, ka mai a 12 awn ta a, lawm lawm hiam. Ci te, tua bel ni te ma, ka Pasian ka sem ka man thei hiam, tua te. Tua na sawm, nang kei nung ding hi tam ci tak ciang a, kei mai a om lo bel, te om lo kai ciang a, pa me nang, ka thugen ka bian nawn dah ma. Ci phe, ka sang, ka sung a sang lem phe. Hong len zawh tak ciangin amah zong ngaihsun sa, amah zong san bei bai, kei zong san bei bai le. Saya san bei bai na pen kei, oi, thong oi. Ka Topa aw, tua, tua kei si ve. Hih Jesu Khazih i upna, Jesu in tua kampau dik lo ding hi lo ci khat pen ka lungsim ah om om e. Peter a kisik e. Aya, a kisik a, bel masak lam lo in tua bel, a ve ve. Tua pa na mai sa tua bel, piang lo. Ci hi nai ci lo na bang hiam ci le. To khat nuai ah i to pen kua hiam? Ukna khat. Jesu Khazih i to sepna mun, Jesu Khazih i kumpi sepna mun, a thuneihna mun a a om mite pen vantung gam zong ama thuneihna ni. Tua tak ciangin vantung a na deihna kicin mahmah na leitung a kicinsak in. Ei teng zong tuni in ah i sahangte, i gute bei nai lo ding, i hate kitan nai lo mah ding hi. Ahi zongin ah Jesu ukna i neihna nak le hih leitung ah kiliamna om ding a, ama deihna bangin ah mate pawlpi sung nuntakna sungah, a hehpih huai khat peuh, a lungkia khat peuh mate Jesu Khazih hangin ah, kipia masak thei, kimasak thei, kiliamna om thei hi. Na gam hong piang ta hen ci-in ah, i Lai Siangtho sungah gen a, i la sungah bang ci hiam cih leh, Topa bawlsa, Topa bawlsa vantung gam. Vantung gam khua i lungngaihna in mate. Hong pai ma in vantung gam i mu ding hi. La 169 tang 4na sungah na gen hi. Vantung gam i cih bel mai-ah i manawh ding bek hi lo in ah, hong pai ma in vantung gam i mu ding hi ci. Tuni in ah hih lai munah vantung gam a mu ding le a zang ding in ah i Topa in hong deih hi. A telsiam in Topa thupha pia ta hen. Tuni in ah, hun na sau na sau zong na gen tampi om in ah, hih, na gam hong piang ta hen a cih mah bangin ah, hih leitungah ama gam a zang ding in ah, ama kumpi, ama thuneihna nuai-ah ei thu-um mite a om ding, ama thuneihna nuai-ah ngaihsutna a nei ding, ama thuneihna nuai-ah na a sem ding, ama thuneihna nuai-ah a kiniamkhiat ding, a ki-it ding, a kilem ding in ah Topa in hong lamen hi. I tan ciat a ding in ah Topa in thupha pia ta hen.